Kidam tang aruni phai krep horni west karbiang long hawar ningkreng teronarong amekar mensing phang chohem chomanga khaitum mi kai pidot po berta longsi KSA kongchun bang ramsing tok bilapen ari sang hotum adimalong kepalidam Karbiang long pen Meghalaya aduya hoyalong suluk sodak atomon kijap non puanta hampon pilang Lason si kidam tang aruni phai cricket homarni West Karbiang long hawar ningkreng teronarong amekar mensing phangcho hem otlang no achomang atum meke kai pite kang chokajok tong sekot pen ke chokijun ke doke thakjia phan thangta avidetlo lasolam arjulong si prek jam ham phang song atum pen ke ra pajerdam riti lason si KSA kongchun bang ramsing tok bi pen chenglok ari sang ho tum pen tami adimaklong an paledun riti non malom border mate aduya hoilam ki kesoluk kesodak ahut force mate raikom sai ki ke ongdong adimalong ke toydun chia phan Karbiang long Autonomous Council aphan chuning ripi pon lapen halada ki doara da tuma phan sitami ka tap tepen ki dokluk je phan si chuning ritekang nonamat hadak arat pen lam the ke chepaklang ponating pulote kang samji kalisi lang anso se kesoluk kesodak thuji angring si do puta lam the chepaklang pon rinti non representative local representative lote MEC lapen EM MLA CEM MP atuma anabang ta patumi bangke puloje labangso akisung bangke unti ke prapen iltum baso kachipajok mangje phan state government lapen central government phan me iltum chingki chathan pe laso homoisa kapawi dia phan lapupu kedora pet ke thara pet kayateng kayaman kedo thaji phana basi niltung ka bilo chali asong in benda chuning Ulukunchi pen hemari rongphar Karbiang long live